Arui ngathorwui ringkaphā salam rāzangkahaiya yaonao saikorali tlatluida miluishitdalei. Aja zimiksho hi hāngkahai thāda ithumwui World Mission Sunday na. Chieina aja Varivarā wungramwui vang phasā manglā chigatlaga frontline li zatda khaleiya athum saikorali ningkashi ringkaphā kala khayākashi chi midalei. Varivarāwui wungramwui vang da shim khanot thailaga leikashiya ramnao rothaida zatda khalei athum saikorawui vang ithum seihā kasāli mamalaimiyasei. Aja ngathor hi Varivarāna ithumli phākhamataiya atam latluida mida, hithāda Varivarāwui khorumshimli katā khanaiwui eina rālaga khararnao san matheila, hithāda masot kachigat samphangda khalei katonga hi vang ithum Varivarāli maningshisei, masāpaimana. Kaphā atam hi shānkhui thilāk eina shānkhuisei. Varivarāna ithumli thangthang mirin mida khalei atam tharan, Varivarāwui ningyāng khaung mirinli ringserda, ithumwui mirin kupkasang atam tharan khipākha ningai khamā maleila mirin hi kupsangpai, ithum Varivarāli seihā sāsei. Bible pāmiwuna ithumli mathālāk eina pāshokmihaira. Faith, missions, giving. Shitkasang akha sāda aja Varivarāwui wungram haksang reisang khavai sāda khaleili ithumna kathāda sharuk khuipairakhala hili teomeikha hithāda katom sangngai. Matthew wui lairikli pākhayang atam tharan Jishu Khristana kazingram makāranglakha ana awui sākhangathabingli hānga. Chiwui vang eina nathumna vāda miyur saikorali iwui sākhangatha sāngasaklu da hānga. Acts wui 1:8 li pālu kaji atam tharan, Manglā Kathara chi nathumwui tungli tāshungkhami tharan, nathumna pangshap samphanglākra. Pangshap chi samkaphang atam tharan, nathumna Jerusalem li, Judea li, kala ngalei katongali, Samaria lila kala okathui akatang vāshungda iwui vang shākhi sāra da hānga. Chi kahāng eina ngashida, Jishu Khristana luipam ngashan vālaga malung ringlāk eina ana khi hānglikhala jiakha, hatkhavai mā kachungkha leidalei, mapam kachungkha leidalei, kha kahata mi machungmana. Chiwui vang eina kahata mi chungmeida shirat rākhavai seihā sālu da sākhangathabingli hānga. Jishu Khristana awui ministry kupsangki kaji atam tharan, sākhangathabingli kala ithum saikorali ana khi hānglikhala jiakha, Avāna ili kashirat thāda ina nathumli kashivatna. Nathumli, Avāna ili kashirat thāda ina nathumli kashivatna. Ithumna khorumda khaleiya Proho Varivara hiva, Ava mi kaphā Varivarana. Mission wui ot hiva awui eina haophoka. Eden li Adam eina Eve na morei sākahai atam tharan, Varivarana rimeikapta kaphā chi, "Where are you? Kali leilikhala?" kaji chi down the ages echo sālaga, echo sālaga, aja rāshungda ithumli Varivarana leikashi inaomayara, inaongalāva, kali leilikhala kaji aja rāshungda ithumli ngathingda khaleina. Chiwui vang eina ithumwui otva khikhala jiakha, Varivarana ngathingda khalei chi, kala Varivarana ithumli leishilāk eina Naomayara Jishu Khrista okathuili chihorālaga phuphayāmi kahai, kathili phainai sālaga ringshokli kahai, ithum vang pam vāngaranmi kahai, vākahai katonga chi latrāluiki kaji katongawui paokaphā chi ithumva chi share sāki kajina. Ithumli Varivarana chiwui mandate mihaida lei. 1857 October li Hudson Taylor, China wui missionary founder pa china, Ningbo China chili, khu akhali, Ningbo kaji apam chili, khu chili vālaga, ana paokaphā vāshoka. Laga awui ministry manga eina, pao vākashok manga eina, Mister Ni kajipa hi Varivarali khuikasang samphanghaowa, Jishu Khristali. Jishu Khristali khuikasang atam tharan awui ringkaphā hāngkhavai maleimana. Khamashung chi theihaoda awui ningli kateibinglila shākhi sāngaiwui, ramnaobingli shākhi sāngaiwui. Chieina pheikhanglaga mapi mapamla shākhi sāi. Thangkha ana awui akhavāli chiya Hudson Taylor li unglaga ali paokaphā khuirākhamiya shepshinaopa chili unglaga ana unghāna. "Sir, how long have you had the good tidings in England?" Paokaphā hi shāda nathumwui ram England li zingkum kayākha kairakhala da rāngahāna. Hudson Taylor chithāda ngahāna da expect masāsāmana. Kashuihaowa. Chieina ana kui mashun zanglaga, paokaphā hi ithum zingkum shāshā thuihaira da hānga, many centuries back. Chitharan atamli Mister Nee china excite sālāk eina ngahānkai. "Wow! Ishāvā, my father died seeking the truth." Khamashung chi kali leikhala, mirin chi kali leikhala da phāda phāshanglaga khipākhana mahāngmimada, ishāvā okathui eina kānthuihaira. Ramnao kachungkha kānthuihaira. "Why didn't you come sooner? Khisāda thakmeida marāmakhala nathum? Khisāda zingkum thingthing shāshā samphanghailaga, khisāda nathum paokaphā hi thāda mangayaoli thāda pamhaokhala?" da ana ngahāna da Hudson Taylor na awui kakapi akhali mention sāi. Hi pākhui atam tharan ithumlila reflect sāda lei. Tangkhulnaobing, paokaphā hi zingkum samphangda zingkum kayākha kairakhala kaji atam tharan zingkum 100, 500 kakaiwui nitrei mayonhaira. 125 years celebrate sākahai hili, ithumna paokaphā hi kayākha ringyaohaira. Nawui shimkhurwui mirin eina, Tangkhulnao chi haisālu. Nawui shimkhur mirin eina, nawui mirin eina, iwui shimkhur iwui mirin eina, avānao kayākhali Varivarāwui paokaphā hi ngayaolaga ngatangkhui kahai leihaira to kajipa hi makhangahān masāpaimana. Khiwuivang khala jiakha, at the end of the day, nawui mirin, iwui mirin kupsang atam tharan Varivarāna na khi otpam sākhala mangahānmara, na tolop kayākha zākhala mangahānmara, nawui designation mangahānmara. Kha, ina nali okathuili chihokharāwui purpose chi na serve masākhala. Ishāvāna ili chihokharāda ina nathumli kachivātna. Na chili kathāda sharuk khuikhala kajipa hi ithum mi avāvali ngahānra. Aruiva maphaninglapai, khanaowa zimiksholi ithumwui khanaowa atam rāhaira kaji atam tharan, nawui ot chi mamachukmara. Kha khi machukra? After death, what? Thikahaina kali vāra, khili vāsamphangra, khipāli account vāmira, hipa hi ithum makhamachuk masāpaimana. Chiwui vang eina, Varivarāna ithumli khi hāngkhala jiakha, Romans 10 wui 12-15 li, partnership wui, mission li partnership wui apongli mathālāk eina hāngngaida lei. Kha athumna ali mashitsangakha kathāda ngakaopaira khala? Varivarāli makatheiyabing china, ya, paokaphā mashāakha, ya, i morei kaphungana, ili huimilu da kathāda ngakaora? Kala athumna pao chi mashāakha kathāda shitsangra? Missionary maleiakha, evangelist maleiakha, yaokhama maleiakha, kathāda paokaphā chi shāra? Kala pao chi mahāshokakha, athumna kathāda shāra? Machihoshokakha, church wui mission maleiakha, kathāda paokaphā chi shāra? Kala pao phungmibing chi machihoakha, kathāda hāshokra? Hāngda khalei katonga hi interrelate sāi. Paokaphā kachiho darkar sāi. Mi akhali, khamashung khangarongli, huikhamili thansangsa jiakha, mibing chili vao khamalan darkar sāi. Vao malan ngasaksa, athumli khuisang ngasaksa jiakha pao chi mahāshokakha kathāda shāra? Kala pao chi mahāshokakha athumna kathāda shāra? Kala athumna hāshok ngasaksa jiakha support maleiakha kathāda chihoshokra? Chieina hili katonga zanghaira. Ithum katongana missionary masāpaimana. Ithum katongana pastor masāpaimana. Kha sāda khaleibingli, ithumli Varivarāna kathāda ngachonlu ji, kaikhali Varivarāna moral support, Kaikhaliva encourage sātheilāk kahaiya mi ngavai, church wui khararnao lei, ngasotnao lei, discourage sākahai atam tharan, katom kakhamiya, shinon khamiya. Mosesna chotkahai atam tharan, Aaron eina Hurna khangkā khamiya, shinon khamiya. Varivarana ithumli chikathāwui role mi. Kachikathāli seihā sak eina prayer warrior sālaga, iva lan eina mamirarmara. Kha iva seihā sak eina katomngaida, Varivarana kachikathāli seihā kasāwui talent milaga, otram ngathāngasaka. Kachikathāli physically chongshokngasaklaga otram ngathāngasaka. Aruili usher hili mangāli rākhanganing nathum theidaleira. Usher ngalānao akhana hānga. Mazangranglaga, Ojā, ithumva katamnaona, pheisāla maleimana, kha yang eina ngachonki, da ana hānga. Yang eina ngachonki, chieina otram ngathākhavai leiakha, otram ngathāki na, hithākha usher li zanglu, da usher li kazangna. Kachikathānava yang eina ngachonra. Kachikathānava Varivarana ot sāngasaklaga, sokhami chi alungli lan eina sponsor sāra. Varivarana ithumli katongali, Romans 10:12-15 hi kapā atam tharan, katongali Varivarana, nali Varivarana khi mihaidalei, ili khi mihaidalei, chiwui athishurda nganingkālaga, ithumli katomkhavai hānghaidalei, excuse maleimana. Iva yarui mangāli manganingtheimana kajiwui excuse maleimana. Manganingtheiakha seihā sāngachonlu. Seihā kasālila Varivarana, iva seihāla masātheimana jiakha moral support milu, katomlu. Shinon ngakhun katā ma maningla, marikhong tongda khalei chili, samudrali marikhong tongda khalei chili, rocking the boat, hui kakhanukpa maningla, samudra kahaka chili shimānhaipaishina da marikhong tong huilaga zatda khalei atam tharan, ya, ngaphumhaipaishina da hui ngachonki, balance khui ngachonki kajipa masāla, thuinganinglaga chili chakoi sālaga rock the boat sāra jiakha, chi Varivarana mamayāmana. Aja ithumwui church li, ithumwui khi role ngareolaga, ithum katomdalei. Vareshi akha sāda ithum aja journey, ithumwui individual spiritual life la paiya, ithumwui corporate life la paiya, church life la paiya, zatda khalei hili, nana ina kathāda shukkhuidalei. Hi ithum reflect makasā masāpaimana. Church wui mission hili, nana kayākha passionate sā, ina kayākha passionate sā, hi hina ithumli khi chitheikhala jiakha, na eina Varivarawui tuingashit hina reflect sāi. Mission otli ning masangakha, na eina Varivarawui khangashik hi lāchāham eina zatdalei kaji chi proof na. Mission li nana ina ning masangakha, nawui manglārin, iwui manglārin shongza ngakhuida khalei chi lumrasu kahaiya ngasādalei kajina. Kala mission li na ning masangakha, makatomakha, na eina Varivarawui zatrumda khalei chi, ya, nganaida mazatmana. Hi ithumli reflect sāngasaka. Chieina ithumna Corinth naoli pākhayang atam tharan, Varivarana partnership hi kathāda khuira, kathāda mira, kathāda ngachonra kaji chi Second Corinthians wui chapter 8, 9 pākhayang atam tharan, Varivarana church wui mission li partnership sā kajiakha, na hi darkar sāya, hithāda khuipaiya kaji ithumli hāngmihaidalei. Number one li, we must first give ourselves to the Lord. Varivarali ithum rimeikapta mirin hi hamsangra. Varivarali mirin mahamsangla, Varivarawui mission li partner masāpaimana. Varivarali mirin hamsangra. Kala mirin hamkasang atam tharan, Varivarawui vang nawui yang, lan, talent, atam kaji atam tharan, sāngai reoreo kahai, Varivarawui vang offering khangkashā atam tharan, Varivarawui vang, mission wui vang hi kaji atam tharan, compulsion maningla sāngai reoreo kahaiya cheerfulness chi leira. Kakathumali, ithumwui sāngai reohaina khi chitheikhala jiakha, Varivarawui wungram haksang reisang khavai chili nala ila partner sādalei kaji ithumli theingasaka. Kala ithumna khamate point hi khayang atam tharan, hithāda partnership kasā hina khi chitheikhala jiakha, Proho Varivarana Romans li hāngkahai, na i moreili ngaphumda leilaga, condition maleilākla, ana ithumli thimalo khamiwui aman kasak chi, na phaptāda lei, i phaptāda lei, chiwui alungli, ningkashi wuklung eina, ithum hithāda response sāda lei kaji chi ithumli theingasaka. Kala, ithumna kaphangā point li yangluishit kaji atam tharan, Varivarali partnership kakhui hi, nawui paisa sorangasaida khalei chi alungli, kateokha share shokmilu kaji maningmana. Bible li giving mida khalei hi pākhayang atam tharan, Jishu Khristana ningyāng ungmeikap kaji, Varivarana ningyāng ungmeikap kaji khikhala jiakha, makhalei atamli khami. Chieina Bible wui term eina hili khi hāngkhala jiakha sacrificial giving hoi. Makhalei atamli khami. Dang, hi hi Varivarana hi ningyāng unglāka da hānga, azingli pāda karama teomeida meikhaimira sāka. Chieina, Varivarana ithumli, sharuk kakhui hili, khipākha excuse maleimana. Apong ngatei ngatāda, ithumli Varivarana sharuk khuikhavai jaga mihaida lei. Corinth wui lairik pākhayang atam tharan, Macedonia wui area li leida khaleiya churches bing hili, Paul na ningyāng unglāk kahaiya appreciation ana hi shākhi sāda lei. Ana khi hāngkhala jiakha, Macedonia wui area li leida khaleiya churches bing hi athumli rekrek haoda, Vareshi kasāwui vang eina athumli ngareng haoda, chāmsāda aruihonwui ithumwui apam hila, kachikathā apamli Vareshi sāra jiakha, government wui eina samphangran hikla mamimara, yaruina mangda khalei rukhong hi eina maphungmangpaimara, this and that, chikathāwui imposition khalei thāda Macedonia wui churches bing hila, chikathāwui Vareshi shokda khaleibing hili, rekkakarek leilaga, chotchānglāk eina leida khalei atamna. Chiwui tungli earthquake la rālaga, athumwui havun katongala sāshimānmihaida, chotchānglāk eina leida khalei atam tharan, Paul na, Bible katamnaobingna munmeida phaptāda leira, the most severe trial da hānga. Severe ordeal of affliction. Yang, chieina hi yangakha tui khani, kachotwui tungli kachot khangaror shichinda lei. Chieina hina khi chitheikhala jiakha, chotchānglāk kahaiya, ringshilala ringshilāk kahaiya, hikathāwui, Vareshi kasāwui vang eina mibing china rekreklaga, athumli corner li push sālaga, leingasakda khalei atam tharan, kala athumwui heiwun chila earthquake shoklaga, sāshimānhaida ringshilāk eina leida khalei atam tharan, Corinth naobing hina khi sākhala jiakha Corinth wui area, Corinth hiya, arui Macedonia hiva area na. Hiwuili churches leida khaleibing hina, they went extra mile. Athumna Jerusalem li leida khaleiya Judea wui church darkar sāhaira, athum lan khangachon darkar sāhaira, athum mirin hithāda leida lei, pao ashok khavai thāda leihaira. Chieina Paul na sāpaikha ngachonlu da athumlila pao chi vākashung atam tharan, athumna athumwui kasak kapai katonga chili, hithāhaowa, mangachonki machila. Kha athumna extra mile zatlaga athumna ngachonmi. Bible Corinth li pākhayang atam tharan, chihān kasāwui eina chungmeikharda, langmeikharda khamiwui vang eina Paul na ningyāng ungnaoda Corinth li shākhi sāi. Hey Corinth naobing, kasak kapai khalei atam tharan ina nathumli first hānga. Nathumli kahāng atam tharan, ai, aruihon ina hāngsa jiakha, ojā khuimilākra, offering khuimilākra da nashina first ngahānkā kho. Kha nashi aja rāshungda offering la makhuimimana. Nathum alungli ishi ashi khailaga, nganang ngazailaga, aja Varivarawui wungramwui vang nathum sharuk khikhala makhuila leida lei. Macedonia church li leida khalei churches bingli yanglu. Athumwui kasak kapai kachungkha leisālala, aja athumna hithāda ithumna expect sākasāwui eina chungmeikharda mirāda khalei hi nathumwui vang tamkhui shikhuipailāk kahaiya otna. Tamkhui shikhuilu. Nathumna rarmeiya, manglā rinlila, phasā rinlila, kashānglila, nathumwui lan makhalei maningmana, kha nathum mamishok theimana. Chieina, Macedonia wui churches bingli khi hāngla jiakha, they are not just generous. Khalaomang maningmana. Kha ili tui shichinda khalei chi, they are amazingly generous. Athumwui pāng katong chi hāngkhavai maleimana. Because they understand God's principle. It is more blessed than to receive. Kakhuialiva khamiana chungmei kajiwui biblical concept chi phaptāhaokida, athumwui kateokha khalei chila share sāi. Paulna hi ningyāngnā kahai vang eina, ana church phākashok kachida Macedonia li leida khalei church bing hi introduce sāmilaga, athumwui Vareshi acham aram asā kavāt hithā kho. Kala hili iwui ningyāngkhaung leiya, hili Varivarāwui ningyāngkhaung lei. Hithākha ithumli rameiwui kachigat chi Lukeli kapikahai chi phaptāngasaka. Khaleibingna note eina rāsanga. Rameiva china ana, shiki ana sanga, no? Jishu Khristana corner eina ngashan yangpama. Khaleibingna atang eina rākasang chilana thei. Kha rameivana awui thāda shikinao yaosa ithumli. Khalei chi, ana chi kasang chi theilaga ana sākhangathabingli hānga. Kashāngabingna atang atang eina sanga. Kha athumwuili thingkhalei kha, athumna lupā 10 kasangna. Rameiva hiva, whatever she has, she has donated. Awuili leida khalei katonga chi a mikahaina. Chiwui vang eina, I tell you the truth, this poor widow has put in more than all the others. Kashānga katonga chi kharuplaga, rameivana khami hina chungmei. All these people have their gift out of their wealth, but she out of her poverty put in all she had to live on. Ringki kaja, shichinki kaja sāpai chi ava ningtonglāk eina hithāda mikasangna. Chiwui vang eina, katongana mida khalei chi kharupserlaga, rameivawui hina chungmeida Jishu Khristana appreciate kasā chi mamalaipaimana. Macedonia wui Vareshibingwui khami hi khi yang atam tharan, athumna kathāda hi mihaola kaji atam tharan, they have faith. They practice faith. They cultivate faith. They exercise faith. Shitkasang chi, thāda khamasaili shitkasang maningla, they put it into practice. Shitkasang chi athumna practice sāi. Corinthnaobingna shitkasang maleimana. Lan athumwuili leiya, kha athumwuili shitkasang maleimana. Chieina, 2 Corinthians wui 15 chili pākhayang atam tharan, Paulna athumli khi expect sākhala jiakha, nathumwui shitkasang chi exercise sāngasakngai. Khiwuivang khala jiakha nathumna nathumwui faith chi exercise kasā atam tharan, ithumwui luipam, ithumwui ot manga hila expand sāra. Hi expand sākhavai, nathumwui faith exercise sākhavai nathumli ngaraida lei. Mahui nganongalu, luipam hi expand sākhavai vang eina, nathumwui faith exercise kasā ngaraida lei. Nathumna faith exercise masāakha, kakatom marāmara, kakatom marāakha, support marāakha, ithum ot manga hi makhuipaimana. Paulna athumli hāngda khaleina. Chieina, Bible li, Genesis, Revelation pākhayang atam tharan, Varivarāwui mission li kahap Varivarāna mamayāmana. Varivarāwui wungram reisangkhavai kasā hili hapda khaleibing, Varivarāwui kapen maleimana, Varivarāwui ningyāngkhaung maleimana. Chiwui vang eina, Varivarāna ithumli khi sāngasakngai khala jiakha, katom ngasakngai. Hili kathingbing chiva, Varivarāwui ningyāngkhaung maleimana, Varivarāwui ningyāngkhaung makhaleibingli Varivarāwui khonshat leina. Chiwui vang eina Varivarāwui mission kaji atam tharan, ithum compromise masāpaimana. Macedonia li leida khaleiya church bing hina, khami hi ning katong eina, pāngtonglāk eina athumna miya. Athumna khami hi kathākhala jiakha burden na da makhuimana, kha privilege na. Hiva kula mahainai da khuilaga athumna khami ngavai, khami khangana. Hikathā hili Varivarāwui ningyāngkhaung lei. Corinthwui mibingna kathāda khuikhala jiakha, tandi thāda, tax khangashai thāda, ya? Chieina, mamingaila, mamiakha masāpaimara, iwui khongnaina mihaola, i mamiakha masāpaimara jihaoda, out of compulsion, athumna mi. Chiwui vang eina khamiwui ringkaphā, khamiwui sokhami athum forfeit sāhaowa. Ya. Kha Macedonia li leida khaleiya churches bing china, hiva Varivarali otram khangatha̱na, hiva Varivarali ministry kasāna da khuilaga, less fortunate bingli athum pāngtonglāk eina ngarānshona, kala matailāk eina athumwui mother church, athumli paokaphā khuirākhamiya church chi kapaiunglaga aja athum chothaira, ngachonmilu kaji atam tharan, ya, paokaphā hi athumwui eina marāsāni kaja, ithum tangkhamangli leisāra, ningshiya, chiwui vang eina it's time to give back. Khami atam leida athumna mathānda tup eina chithāda miya. Kupsang haoga. Old Testament li pākhayang atam tharan, Exodus 36 wui 2 to 7 chili pākhayang atam tharan, interesting sālāk kahaiya khararchan akha samphanga. Mosesna athumli, Israelnaobingli, Varewui ningkhami okho akha, Varivarawui shim akha sākhavai darkar sāhaira. Chieina Israelnaobing, khaleina khalei chi athishurda, makhaleina makhalei chi athishurda, chikat serlu, Varivarawui shim akha kasā darkar sāhaira da pao khamalān atam tharan Israelnaobing hina ngathor ngazin hithāda khuirāmi. Chieina chili manage sāda khaleibing china surplus rāhaowa. Surplus rākahaina athumna Mosesli vāhānga. Ojā, amei, chungna rāhaira. Chungna rāhaira. Darkar kasāli langmeikharda rāhaira. Mamiluikhavai Israelnaobingli hānghaolu da hānga. Exodus 36 wui azingli pāda kha mibingna lemmet kachungkha khuirāi da zangngailei. Kala kathara shimwui ot chi sākhavai Israelnaobingna mingai reoreo kachikat saikora athumna Moseswui eina samphanga. Athumna lemmet kachikat ngathor kachida khuirāmi. Ngathor kachida khuirāmi. Azingli pāda kha Mosesli hānga, Prohona ithumli kakaso athishurda sāpaiki kaji otli langmeida mibingna khuirāhaira. Chieina Mosesna kasoi, kala ramrā huptali tui chi ngayaovai. Chiya, kathara shimwui ot sākhavai, shanaonilala, mayarnaonilala, sāpaiki kajili langda machikatluiranu. Surplus leihaira, chieina shanaobing makhuirāluilu da hānga. Ina hi pākhui atam tharan ningli tarākha ringphai. Hikathā hi, aja ishiwui church la, hikathāwui church ngasāsi kaja. Yaokhom akha sāda, ishi ngarāshaphaira, ithumwui purpose aja hiva serve sāhaira, machikatluialu da hāngsi kaja. Kathā maraole. Ya, maleithura, khuirālusei, khuirālusei, jipaliva. Shaphaira. Nathumna Varivarawui sokhami shānkhuilaga chikatda khalei chi, Varivarana yaonglāk haira, thaisālu da hāngsi kaja maringphā maraole. Chikathā church ngasāngasakngai. Chikathā Vareshi ngasāngasakngai. Chiwui vang eina aja church hina, mei ithumwui kasā kapai kachungkha leirākahai vang eina pandemic lila base sālaga mission da maleimana kha aja ithum theology tamda khaleiya, hili pamda khaleiya naongarābing hili, ithumwui makāli chipamhaida khaleiya, akhama tamkhuilaga khaung atam tharan ithumwui church wui akhava sāki kajibing hili, ithumwui makāli chipamhaida khalei atam tharan ithumli Varivarana yangsangmikhavai chiwui burden mida khalei atam tharan, aja ishi assembly na ngazeklaga mi phangāli haophoksei, 20,000 misei, teishim tahaira. Hi raise sāsei da zanghaida lei. Hi paisa maleimana. Aja before Christmas, athumli mira. Athum April li graduate sāra, graduate masāranglaga second installment athumli mira. Chieina, aja zimikshova, Mosesna Israelnaobingli kahāng thāda, Tangkhul Baptist Church Bangalore wui yaokhameina member bing katongali appeal sāda lei. Ot mangā leihaira. Ot mangā leihaira. Akhama ithumwui yaokhama sāki kajibing, church wui kathān sāki kajibing. Ina achon Facebook li pākhuiya, if my memory serve me right, 34,000 youngster drug user Ukhrul town li leihaira da hānga. Hitharan atamli, hili kanganingda khaleiya, tamshuda khaleibing hina, cho, luipamli i zangga da nganingkāda khalei atam tharan, ithum makatomsila. Ithum makatomsila. Chili, nashāmei zangsāpaiya, nawui shimkhur mi zangsāpaiya, naramnao zangsāpaiya, Mangatangphingaimala? Ngatangkhuikhavai aja ithum chili maungpaimana, ot hili sātleihaoda. Kha Varivarana ithumli samkaphang lan hina nathum sponsor sālu da hāngda khalei atam tharan, ithum masāsila? Chiwui vang eina arui ngathor rāzangda khaleiya yaonao saikorali yaokhameina challenge sāngai. Ithumwui ngareora jiakha, ithumwui luira jiakha, 10 lakhs lāngda ithum raise sāda lei. Aja ngathorva ithum kayākha raise sākhuinikhala yangra. Kashok atam tharan, usher bingna side khanili nganinglaga envelope yaomira. Seihā sālaga, nana Varivarali khi chigatngaikhala? Varivarana kahāng, out of compulsion maningmakho, tandi kasāwui vang maningmakho, kha mingairarewui eina khamiyabing chili Varivarawui ningyāng khaung lei. Varivarana ithumli chithāda mingasakngai. Chiwui vang eina Bible li khi hāngkhala jiakha, Proverbs 11 wui 24, 25 li, thāda khami china shāngsanga, mi phalungki kajiya makhami a chiya khavāt samphanga. Pāng katonga mi chili shāngasakra, tara chaikhami a chili chaimira. Hi Varivarawui tuina. Chieina aja ithumwui ot mangā leihaoda, ithum in terms of lakh eina raise sākida khalei atam tharan, member bingli appeal sāda lei. Unglaga seihā ungsālu. Varivara, nana somi vāmi kahai katonga i shānkhuilaga, in return, i hi mingaiya kaji chi seihā sāsanglaga ningtonglāk eina milu. Ina shitsang i mashoila, aja ot phāda khalei, seihā sāmikhavai, dukan shoda, parlour shoda, chi shoda, seihā sāmikhavai kaho atam tharan, khararchan kasā atam tharan, ya, Pastor, hi sālaga, hi Varivarana somida, hi haksang reisang ngasakakha, mission lila katomngaiya, khangazanabinglila katomngaiya kaji hāngsera. Aja Bangalore li Varivarana somida ot sāngasakda khalei katonga hi, nawui haokaphok atam tharan, na minus point li mirin ringda khalei atam tharan, ya, Varivara, nana ili ot pami samphang ngasakakha, i nawui vang hi chigatra, i nawui vang hi sāmira kaji seihā sāsangser lei shitsanga. Ajava remind sāngai, sāda leila? Nawui akashida restaurant li dine sākhavai vang 5000 spend sākida na scan thot maleimana. Akashida family outing shokkhavaili na thousands spend sākida scan thot maleimana. Darkar sāya, sāphalungra. Kha aja, Varewui vang, Varewui wungram reisangkhavaiwui vang, kala nawui khanaowa mirinli ning khalem vaikhavaiwui vang, ya, khikha masāthei sālala, hithāda kateokha katom hi eina, ya, Varivara, i nawui wungram semkali sharuk khuilākla lei kho da ning khalemkhavaiwui vang eina, Varivarana aja khipāna katomrakhala, khipāna ngachonrakhala da ngathingda khalei atam tharan, khipākha miss masāngasakngaimana. Kharei na kharei, lupā 10 mangla darkar sāya, envelope chili sanglaga next Sunday li khuirāmilu. O kachāng tolop samkaphang atam tharan khuirāmilu. Installment khani sāda mipaiya. Aja hili akashida mira, before Christmas li nangaikha khikha mathāmana. Athumwui graduate masāranglaga akashida mira, hili nangaikha khikha mathāmana. Chiwui vang eina, aja ot sāda khalei katonga Varivarana ngathingda lei. Na ot kasā atam tharan, seihā sāmilu kaji atam tharan, na khi Varivarali ngashitsangaida lei? Varivarana revisit sāngasakngai. Nana chili phatkahai leisāla, ringphākahaina, Nehemiahwui mirin phaningungsa. Kala ithum Bible li Varivarana sāmi vāmi kahai somi mashānkhuitheibingwui mirin phaningungsa. Sokhami maleimako. Chiwui vang eina aja, leikashi ishi observer katongarābingli, ithum hithāda katom misa kaji atam tharan, seihā kasā eina ngasoda, ithum response sāsersa, aja Mission Sunday li, ya, Varivara, thuikahaili, iwui manglārin shongza khangakhuili, kala matailāk eina nawui wungram reisangkhavaili, nana ilila sharuk khuikhavai talent khami chalungli, i manao kahai, manao kahai, utilize masāla, nana khamiya lan chi nawui vang mashichinla khangatei apongli divert sāhaida manao kahai luipam leida khalei katonga chi, nana khamiya seihā sākathei khami chi mathāda mashichinla selfish sālāk eina, ya, Varivara, ishi shimkhurli somilu, somilu chimangli seihā sākahai, manao kahai, nawui wungramwui vang, missionary bing vang seihā sākhami malai kahai, manao kahai luipam chi, nana ili katom katheiwui talent miya. Nana ili matuikatheiwui talent mi, encourage sākatheiwui talent mi. Kha ina Varivarāna wungram sākakāli mashichinla, iwui khayākā khavaili, iwui tong khavaili, iwui vested interest li shichinkahai, manao kahaiya luipam, nana somi kahaiya lan, nawui vang utilize masāla, ina iwui ningkachāngli shichinri kahaiya, Varivarā manao kahaiya area katonga hi aja Mission Day hili marākhuili shitlaga, mangāshongva Varivarāna ili nganaingvāmeida ringda, nana ningyāng khangasā khavai, nawui sokhami chi shānkhui theilāklaga khamili matānalākmanei. Kha Varivarāna mataimeida somi kaji chi, Macedonia li leida khaleiya churches bingwui principle chi ila chi adopt sālaga, Varivarā mangāshong ringvāngai. Kala iwui mirinlila, shimkhurwui mirinlila Varivarāna shaphaira, ngasāmsālu. Shaphaira, nana ning katong theihaira, nana chigatda khalei Varivarā ningyānglāka, ngasāmsālu da Macedonia wui Mosesna Israelnaobingli kahāng thāda, chikathā shimkhur ngasā khavai Varivarā hotnāngaida tuishingkakhuiya ngathor pung atam ngasāsa. Nganākhuiya manglā saikorali Varivarāna somiranu. Amen.